אנכי נותן לפניכם היום חיים וברכה. ראה אנכי, די פרשה איז פונקט אין זמן ווען אידן קומען זיך צונויף, מען בענטשט ראש חודש אלול און מען נעמט אן הייבט אן א נייע יאהר און מען גרייט זיך צו צו דעם נייעם יאהר. אויב איך געדענק ריכטיג דאכט זיך מיר דער הייליגער ראפשיצער זיידע זכרונו לברכה האט געזאגט אז שמעתי מחותני מורי ורבי ר' נפתלי מראפשיץ זכותו יגן עלינו וואס ער האט געזאגט אז לא שמעו ישראל במעמד הר סיני רק קמץ א'. האט דער הייליגער זיידע ר' משה'ל ראפשיצער געזאגט, אפשר אני אגלה דעתו וואס ער האט געמיינט. ראה! אנכי נותן לפני. כי קדוש אדוני אלוהינו מכניסי רחמים לפני רחמים משמיעים אריה בן יהודי. זה הרב גדול.